한야하이 너랑네 바거이 꼭노마 할까봐 마음필이 두이 파이야 제 라이트 하나의 잘 기사 서강 제 산티 락스미 데비 제 거더러 사오냐 루쿠로노 와나를 돌마니 디너럭 스라이 비는 국등이 크나이 마나이 땀ning 한게 뭐 아기 것이 못아이 너이 피아바 뭐 다부 것이까 아니 바 아마 바부 그러자 부바그라 신 부바그라 보도 기선 다니랑 뭉사나인자 아니 바 아마 바부 그러자 마 바부 그러자 하는 제 고치시오 블라케너 와나마 진짜 하린 것은 비실레리아 빈 국등이 스라이스라게 그나라야는 나정이 써야 그리 그달려 프리 저도는 34살 함 사이 khwnarw banyak Phirok menai sorok tusuk zoratui ninda hincharoi tongka ano Kerai ni bangai sini daza produk kisno khoboro phanai hai holai tong kok thaisano thaiba busi baidi angke bone rangno tabok zora nagani hanai ingya ani ama baba sal tal phunungnai tongkho nero ano no khu kerai hanai wan chok lai gei rangri nagani bangai umta hai engai hi salai tonggo ke bone rangri no naya ani ama baba sal tal phunungnai tonggo ani yak tonggo ani kamai besi angsaga ani kolotui besi angsaga tabok zoratui angke no dukaro goi cheya pode ni rokte ano no khu kerai ni bangai rangri na ni bangai umtai ke khoboroi tong hanai lai tong je buma hanai sini na sikahang nai buma hanai sini ya hongkang ke hayang nai botmang nai samaya